Caan sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat in seh. Amen. Amen. Keimah in Bible Ca Thianghlim siarnak ka nei ke, cumi ṭheh in kan zapi in thlacamnak kan nei ding. Cumi ṭheh in siarnak kan ṭan hngal ding ti, keimah in Bible Ca Thianghlim siarnak ka nei ta ding. In a lo kilveng ding, nanmah lo hum dingah nan kiangah a um. Sun ah ni in a lo siatsuah lo ding ih, zan ah thlapi khal in a lo tuam aw lo ding. Cun hitawkah pakhat ka run siar bet ding. Matthai bung 24 cang 22nak. Curuangah ralring in um uh, ziangahtile ziangtikah nan Bawipa a ra ding ti nan thei lo. Himi hi tuini le mizan sun ih verse of the day ka ngahmi a si ti. Nitin kan nunnak ah hin, Pathian ziangtikah a ra ding ti kan theih lo ruangah hin ralring te um ding hi Bible in zirh ih, curuangah hin nitin kan nunnak ah ziang kan tuah lai ah Bawipa Pathian a ra ding ti ruat in, kan thil tuahmi ah hin kan ralring kei uh. Cun Bawipa Pathian cu kanmah kilveng dingah kan kiangah a um ringring timi Bible Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in pe sak seh. Amen. A si len ti Bible, kan zapi thlacamnak kan nei ding ih, thlacam thupi kha ruatnak caan ka run ong nawn lo ding ih ti, zan tinte kan thlacam ṭheumi kha kan cam ding ih, nitin ten kan nunnak ah Pathian in kilhim, Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding. Cun, tuizan ih kan cam hmuahhmuah tla kan hlan ding, tui kan zirmi pawl tla, kan sawr hman ṭangkai thiamnak dingah ti kan zate in Pathian in cingken theinak, thiamnak in pek theinak ding hrangah thla kan cam ding. Cun nu le pa a nei lo pawl hrangah thla kan cam ding. Damlo pawl hrangah thla kan cam ding, thawng a tlami hrangah thla kan cam ding ih, thawng a tlami hrangah Sia Lal Lian hi a naupa kha vun mang sehla, tluangte a ra suah theinak ding hrangah kan thla kan cam sak ding. Cun, Liante, a sawmte run rawhmi ti Liante kha ralkap pawl in an kai ih khami kha, tlen lawk le khan a ngah thei si lo, cumi ruangah khan, an tlen hloh vi theinak ding hrangah khan ti khami hrangah thla kan cam ding. Cun mitute kha. Ti Yangon um, ka cousin ih ka u nu kha ti cycle a mawng lai ah ti, dang cycle ih an ṭei ti a besia, a hmai ruh vorh lam kha hmun thum in a kiak ih, lawlaw se ah, a hmai phu. Aw, ti an operation theinak ding hrangah khan ti khami a hrangah khan thla kan cam sak ding ti khami hrangah khan, cun, Yason, himi kan group hrangah thla kan cam ding. Cun cu lawng khal a si lo, tu kan group tla ti zung kan leimi tla a ciang thei lo ruangah hin tu tla kan thleng lala ih ti. Khami tla kha kan zung tla hi tluangten kan lei suak theinak dingah kum thar in a thar kan lei ih ramdang ta ti tluang zet ih kan hman theinak ding hrangah kan thla kan cam ding. Cun, Yason, tu kan group ih member te um pawl, hnaṭuan a hawl rero laimi pawl hrangah thla kan cam sak ding, hnaṭuan ṭha tein ngah theinak ding hrangah le, hnaṭuan a simpi liomi pawl ih hnaṭuan simpi zet ih hna an ṭuan theinak ding hrangah thla kan cam sak ding ih, cun nitin kan nunnak Pathian in kaihruai, Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding. Cun, Thuthang ṭha simtu pawl hmuahhmuah hrangah thla kan cam sak ding. Bible tlawng a kaitu a bik takin hi kan group ihsi in online ihsi Bible tlawng kaitu an tam zet cumi ah, Pathian in an zirh an cawnnak ah fimnak cingken theinak a pek theinak dingah le an theihmi hi mi group ah in ra sim sawng ih, kan zate in thazaang kan ngah theinak ding hrang khalah an hrang khalah thla kan cam sak ding ih, ziangahtile hnaṭuan an si tikah Bible tlawng kai a har zet ih, cumi ruangah hin, a lailak le a tawp tiang thleng lo ih an tawp theimi an si cumi ruangah khan, Pathian ih a tawp thleng in, an zirh tlawng theinak ding hrangah khan Pathian ih fimnak cingken theinak le, damnak caan ah a pek theinak ding hrang khalah thla kan cam sak ding. Cun, tu Christmas tla a nai zik cuahco thlang. Cumi ruangah hin kan nu le kan pa, kan u le kan nau, kan tantami pawl tla sehla, Christmas lungawi aipuang tein hmang in le kannih ramdang ih a ummi tla sehla kan umnak ciar ah Christmas lungawi aipuang tein a hmangtu kan si theinak ding khalah thla kan cam ding. Cun tuizan ih kan cam hmuahhmuah kha, Pathian hnenah kan hlan ding ih a hmaisa ah lungawi thusimnak, sual ngaidam dilnak kan nei ding ih khami kan cam pawl hmuahhmuah hlan ih thla kan cam ding. A cemnak in tuahsaktu khan felfai tein tuah zawm sehla kan zapi thlacamnak kan nei ta ding. Jehovah kan Pathian, tuizan Nung bik duhdawtnak zaangfah na khat Bawipa kan lungawi, tuini tui caan tiang khatte ah Zoom feh tangin nangmah biakkhawmnak kan co, kan hmuhmi parah lungawi thu kan lo sim. Keimi kan nunnak le natnak tuni thluasuah tein kan tuizan ih kan taksa in kilkhawi ih tuizan Bawipa na hmaika ah kan ṭulsammi lo sim le sal thei dingin le Na hmaika ah Bawipa kan sual mawhnak tla ngaidam dil theinak caan sunglawi in pek ruang khalah lungawi thu kan lo sim. Nangmah kan lo biak dingah kan lakah ziangte palai hman ṭul nawn lo i, direct i Bawipa nangmah lo pehtan, lo biak theinak Khrih thihnak ruang i cotu kan si kan lungawi i, tuihsun ah na duh lo zawng ka tuahmi le ka ṭongmi a ummi khal nangin in ngaithiam hram aw. Bawipa kan Pathian, cu lawng si loin na zaangfahnak sungah tui ral a tlanmi bangbang an hai pawl siseh, Bawipa Pathian ralkap i an kaihmi khal siseh, nangmah i kutcak an hmuh i luatnak an co theinak dingah ralkap pawl in kaihmi khal seh, zalennak na pek sal ding, an tawlrel awknak pawl tla mal na sawm dingah na zaangfahnak kan lo dil fawn a si. Cungnung bik Bawipa kan Pathian, cu lawng si loin tui caan ah Yangon lamah baih thawn tuah awmi khal seh, a hmin Bawipa kei cun ka rel thei lo. Hrangah thla kan camsak i dam tein operation tla an tuah theinak dingah nangmah i kutcak a tlunah Bawipa nang ther hram dingah zaangfah kan lo dil. Lawng si loin Bawipa kan Pathian, thawng a tlami Sia Lian i naupa hrang khalah thla kan cam. Ni rei thla rei hlanah thawnginn tla suahsan in le hmailam caan ah Bawipa thil ṭha lo hmang i sumhawl duhnak thinlung tla nei nawn lo te, nangmah i duhnak vek i sum tla hawl i ke kal theinak ding khalah thla kan cam. Pa Pathian, cu lawng si loin kan lakah dam lo, lei le ba ruangah thinharmi, inntek ṭha hmuh thei hrih lo ruang i thinharmi tla an um ding. Bawipa Pathian, an zate harsatnak hmuahhmuah theihsaktu nangmah na si. Damnak neitu khal nangmah na si. Bawipa, damnak thawn siseh, tuahṭuannak i hlawhtlinnak khal an co cio theinak dingah thla kan cam. Bawipa Pathian, i Zoom khal seh, joint prayer pawl in an nei tikah lei ṭha tein hman theinak dingah nangmah i thluasuah malsawmnak kan lo dil fawn. Tuini tiang kai hruaitu nangmah na si. Hmailam caan khalah na thluasuah hmuifu co deuh deuhmi pawlkom an si theinak ding le mihlo sernak taktak thinlung nei i nangmah lo theihnak ah pitling vivo le innsang an din tik khal i a hmang ṭangkaimi Bawipa a tak i hmangtu nu pa an si cio theinak ding thluasuahnak pe hram aw. Tlawngsin tlawngkaimi pawl, Bible tlawng seh, cozah tlawngkaitu pawl khal lungawi te i an zirsuah an ṭhehsuah theinak ding an hrangah thla kan cam. I tuizan ihsin Bawipa kan caan hman dingmi pawl khal seh, leisia thei lakah natnak, thihnak, harsat buainak phunphun tla in khamsak i lungawi tein i kan tla kan hmansuah theinak ding le kan theihfiang theinak dingah nangmah i thlarau fimnak kan tuam ding Khrih Jesuh hmin thangṭhat chan nang. A ngaitu khal in Bawipa thinlung tak te Bawipa hna ṭha an ngai theinak dingah an thinlung sang kan on sak hram awla nangmah lo duhnak, nangmah lo thei duhnak khawi Bawipa lo pantu an si theinak ding khal an hrang thla kan cam a si. Cu lawng khal a si lo Bawipa nangmah tuizan caan i kan caan program pawl hmuahhmuah thluasuah kan lo lan. Nangmah tuizan caan kan zir dingmi hi Bawipa nangmah in thluasuahnak pe awla kan zate in thazaang thar kan ngah theinak dingah le Bawipa nangmah in hi kan zirmi pawl rori hi Bawipa kan hmansuah thiam i Bawipa hmailam caan khalah minung tampi hrangah thazaang petu kan si theinak ding khalah kan lo dil a si. Tuizan le si thei phun zakip ziang tinkim thleng theimi lak si khalin nangmah in kinhim hram aw tiah zaangfahnak lo dil le in hruai zangnak pa lungawi tuah lo sin pha thawn in rundamtu tho sai na Fapa Nazareth Jesuh Khrih thla kan cam Pa Pathian nu. Amen. Amen. Yes, so, tun zapi hla kan sak hmai ding i ti, zapi hla a cem netnak lam kha a tlai deuh pang le kan a buai thlak ding i ti, zapi hla saknak kan nei ding i keimah in ka vun share ning. Papa, kan ṭong lo. Papa, ka lung. Ka rungrul hlah maw, Jenny? Kha in leng feh, in leng feh. Christmas eng a rung thar leh hi, a mawi zual sin Bethlehem par, a par siseh par bang kan lawm. Aw, a va mawi em kan hngah. Kan van nei em em, nomnak ni kan ton leh hi, lungrual khatin zai hla rem tlang uh si. Kan lungsiatnak thupuan bang hlip uh. Dinghman lungsiami le lulsun, zotawk hi ruat ve hman. Mual a liam zo hnu ngai nan ṭap maw? Par bang an lawm hnu nomnak ni an thlen tikah, sungkim nuam za i an len lai ngai i, an ṭah mitthli rial ti bang luang maw? Aw, va mawi em, kan hngah lungawi caan tawite hi. Kan van nei em em, nomnak ni kan ton leh hi, lungrual khatin zai hla rem tlang uh si. Kan lungsiatnak thupuan bang hlip uh. Luang hla i len rual duh le tla, damte nan um hai maw? Christmas lungawi ni caan a thleng leh hi, Tung Pathian in dam tein huphen ton hram seh. Dam tein maw kan ton sal hlan tiang in, lungthin nuam te le dam tein mang ṭha. Aw, a va mawi em, kan hngah lungawi caan tawite hi. Kan van nei em em, nomnak ni kan ton leh hi, lungrual khatin zai hla rem tlang uh si. Kan lungsiatnak thupuan bang hlip uh. Kan tungkhua nui hual in dam tein lawm in zai rem uh si. Lungthin na mi le hminghang mi dai seh. Kan hngah ni lungawi nuam tuah rung thleng leh hi, nan phurrit mi kha dan in fehsan law, caan ṭha nan nei sungah lungawi uh. Aw, a va mawi em, kan hngah lungawi caan tawite hi. Kan van nei em em, nomnak ni kan ton leh hi, lungrual khatin zai hla rem tlang uh si. Kan lungsiatnak thupuan bang hlip uh. Yes, Christmas hla hi kan nai thleng i ti, tuni December 1 day a si tikah ka thinlung ah hin, yes, himi hla te hi a ra um tuk i ti, in lam tla ka ngai thawn. Cumi ruangah hin tunah cun Christmas lam tla kan daih vivo tikah hin ti lung tla a leng i ramdang um kan si tikah. Cumi ruangah hin, yes, tuni caan ah Pathian in December 1 day thleng thei ding khalin lam in hruainak par khalah hin, Pathian hnen khalah hin lungawi thu ka sim rero i, curuangah kan zate in, Christmas a nai deuh thlang ruangah khan Christmas hla kan sak dah lo thawn, kum dang khalah kan rak phon dah lo thawn, cumi ruangah te khan himi ka run phonnak si ti. Tunah cun kan zapi in eso kan to kan rak rem ke ti, ca tla kha kan rak keng ke, ballpen thawn ṭha deuh khan kan rak ngai ding ti. Tunah cun Sayapa Jesuh Khrih nih kan rak sawm ta hrih ding. Caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Nan zaten Jesuh Khrih hmin in nan kut ka lo kai. Happy Sweet December. Nanmah le umnak hmun cio ah Pathian in lo kilhim in lungawi aipuang ten Christmas nan hman theinak dingah hmaisabik ah duhsaknak ka lo hlan hai si. Le tuizan hi sermon kungko kha si lo i training si tikah zalen takin kan um ding i tio. Nan ha ham vuang vo kha le poi lo. Tuizan cu khawm si cia lo i nan mawh lo sun hnaṭuan thawn si tio. Ale, celen a cang thei si len kan camera te kha kan rak ong ding i a remcang lomi kha cu ziang ti ṭha. Training rengreng cu thu suh awk kha a ṭul ding ruangah ti. Group ka ron lo ṭhen ding i tuizan hi minung 21 nan ra i keimah i phone screen i a lang dan in keh le vor in ka lo ṭhen ding i hmaisa ah Cungsin le Jawikhawmnak ti hmin ngantu le Lal Gandhi ti kha tio. Culen MC Michael Lian, culen Pek, culen Snowley, B Sungte, Emmanuel, Justin Piang, Salai Than kha pawl kha group khat aw. Culen group hnihnak ah Hannah Siang, Joy Cinte, Liante, culen Neinei, culen Rinrin, cule Suinei, cule Certe, JM Tete, S Sawmte, Zaza kha pawl kha group aw. Kanmah le group kha kan rak thei man maw? Aw. Silen, hi lam hmaisa i ka siar hmaimi pawl kha nannih Mathai group aw, culen hi tawklam i Liantete neta i ka ron salmi Neineite phuaih pawl kha nannih Doctor hmel nan pu deuh i Doctor Luke group pawl aw, group hnih ka lo ṭhen hai kei. Cule ingsa a um ding i cumi te tla kha kuat awk thei kan zuam kei, kan thiam le thiam lo si lo, kan tuahmi hrimhrim kha a sunglawi ding i tuizan i ka lo pek ngah cia lo le thaizan ah ka lo pe ding. Culen caan rei lituk kan hmang lo ding i himi hi keimah i training kaimi si, keimah i timtuah thluhmi cu si lo. Kan nung training ka kaimi ta sharing nak ka lo tuah duh i a ṭha ka ti zet ruangah cabu dang tete thawn ka rak ron khawm i khatin i ka ron sharing nak ka ron tuah duhmi si. Hei si, paper panga si i culen cabu himi hi Mizoram i um le cabu ngaina mi kan si len Liante tla kha rak lei le aw la tio. Pu Cho Thuam i cabu Bible zirnan thupui 80 timi hi i bawm zet keimah ahcun maw, mi te kha cabu ka lo share ta pha duh si seh la. Ka cabu mankhung cu ka nei hai lo nan ka neih sun ah cu ka suang ve khop mei himi cabu hi, Reverend Cho Thuam cu kan thei ding i veteran, ti veteran taktu kha si mei. Cule khon mi pakhat ka ron, cabu ka ron ron mi le cu Doctor Sui Lian Mang i in ngansak mi Khuaruahhar Za Pathian Kamsuak Thu Bible timi kha mi pahnih ta kha lawng. A san cu Joy pawl hi keimah khal Joy ka si ruangah a caan len nan duhduh in in bawl hmang maw aw ka ti. Sawmte thawn kan be aw i caan nan neih ding len ka training kaimi te lo share ka duh hai i ka ti. Cule kan be aw i, aw, kan rak rel ta ding in ti. Cule si e ka ti. Kan rel rem aw i ziang tikah ha caan na hmang thei ding in ti. Keimah lam i cuti ka man ni ron lo khiah ciamco tla kha fuh ciah lo pangah nanmah sawn in caan ron ruat uhla ṭha sawn lo maw ka ti. Culen kan be aw sal i, nangmah lam in a run ti tik tikah kan man ding si mai in ti. Cuti si len Friday, Saturday le Sunday zan kha siseh kan ti. Awle, awle a ti. Calen a ni hnihnak hrawngah in run bia i, tlawngkai ni khat zan in kan ṭan sal ding ho khaw i ti. Nannih hi nan duhduh in in bawl rero si lo maw ka ti. Si lo, gospel team kan rak feh zik i kan theih hngilh i kan meeting zan ah kan rel hngilh i cunah kan run ṭhawn sal in ti. Kan training zan cu ka lo kawk nasa hai ding, nan duhduh hin caan hin mi nan run ti danglam ka ti. A san cu a bicilh tuk thlang cu in run sim le Friday si len cu zan li lai tu hnuah timtuahnak caan kha um. Sinan tu tlawngkai ni khat ah rin lo pin si tikah kan theih vekin kohhran lamah len mizan lam kha sui December hmuak ah ṭuanvo tete kan rak nei phah phah thawn ti ding neuh neuh khi kan rak nei ve. Cutikah duh vekin kha caan kha rong um nawn lo i, keimah khal ka mangbang a rong nai leh lituk i, himi duh vekin te kan sim awng ah ke maw aw ka ti ka rak ruat nasa sinan Pathian in in bawm ding i kan theih ṭulmi tampi sungah himi kan von ngai le ve ten sermon kan thiam vauh vauh ding tinak kha cu si cuang lo nan pahnih khat te tal cu sermon kan timtuahnak ah in bawm ko ding ti hi ka ruahsan i, cumi khal Pathian in in theihsak kei, kan zaten thurel ṭheh kan si ṭheu i, hiti speaker va si ciamco lo hmanah sermon timi, thurel timi cu zokhal i kan ṭul tengteng leh dingmi si ruangah tuiṭum ah a tawp thleng nan zir lo len himi cu sermon vek hi si lo. Sermon cu zan khat na ra khawm i thaizan na khawm nawn lo tla le thupi dang kan rel i ziangha cuti em em in buainak khi um lem lo. Sinain himi training cu zan khat na piat laklawh si le cu na zirmi kha umze nei vak lo ah cang ding ruangah kan man hramhram a si ahcun, a cem tiang kai dingah duhsaknak thawn ka lo sawm i, culen zan khat ah nan ning tuk ding tiang ka sim lo ding i, a sau deuh pang a si hmanah minute 40 hrawng tete in kan ṭhen ding i, cutin Pathian caan ṭha in pek i kan khop lo i kan laklawh pang a si len nidang ah caan tla ka run lo dil le kei khatin kan sunzom leh ding siseh ti kha thuhmaihruai si kha zat kha. Awle tu hi kan ṭan ding. A hmaisa ah Bible study, himi sermon timtuah dan ti kha kan thupi a si nain, sermon timtuah dan cu cutin khatin nan tuah ding a si ti kha sim awk lawk kha ngah lo. Maw? Ziang thawn a bang aw ti le cu ral do dingah khan khale meithal ka lo pe, cerek ka lo pe, va kap aw ti kha ngah mei lo. Biuha kha um ta si. Maw? Cumi ral va kah hlan i tawk i timtuah dingmi thil kha tampi um. Cuvekin Bible, Pathian thu, sermon timtuah dan kan ti le ve ten a Pathian thu kha ziang a si ti te tal kha cu malte von thai lang kha a ṭul ding ruangah Pathian rinsannak thawn Bible Ca Thianghlim kan siar hmaisa ta ding aw. Kuat 2 Piter bung 1 cang 21. Kuat 2 Piter bung 1 cang 21. Ka siar ding. Ziangahtile profet ih thusimmi cu milai duhnak men ihsin a rami a si lo. Pathian hnen ihsin a rami thuthang an phuan tikah Thlarau Thianghlim forhfialnak in an phuanmi a si. Culeng Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16. Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16. Cathiang hmuahhmuah cu Pathian in a thawtkhum ih a nunter. Cule thudik zirhnak hrangah siseh, ṭhelhmi simhringtu ah siseh, palhnak remtu ah siseh, felte ih nunzia simtu ah a ṭhahnem. Khami te pahnih kha tuizan ih kan siar duhmi sisehla, a pakhatnak ah sermon timtuah kan ti tikah Pathian thu sim dan kha si bik ruangah Pathian thu kha ziang a si timi te malte kan von rel ta ding ih, Bible hi Pathian hnen ihsin a ra. A ngantu ah Pathian in milai a hmang ih, a ṭul a ti tikah amah Pathian rori khal in Bible a ngan ti, amah Bible lala in a sim fiang ih, cucu khuitawk ah kan hmu thei ti le cu, Daan Peksalnak bung 31 cang 18nak ah khan thukham 10 kha minung ih ngan a si lo. Pathian amah rori in a kut in lung parah a run ngan ih kha kha a lung kha Mosi hnenah a rak pe. Cuvekin Pathian in amai kut rori a nganmi hi Bible sungah a um phah phah. Culen Bible hi cabu danglam hrimhrim a sinak cu Bawipa in a ti, Pathian in a ti, maw, Jehovah in a ti timi hi Bible sungah voi 3800 hrawng hi a um. Curuangah minung ih an duh dan men in khuisaw, Peter in tuihsun cu ka um har em ei, van ngan ve rengreng sehla ti vek ih a nganmi si lo. Pathian in ngan dingmi thu kha a theihter. Amah lawngte Pathian in minung hmangin Bible a ngan kan ti tikah minung kha seiyuk vek an si. Pathian in an kut khal cang thei lo dingin Pathian in minung kha anmah ih cahnak hmang thei lo dingin a phuar bet cu si lo. Anmah minung khal za a za an tel ko. Asinain cui minung pawl ih an vun ngan tikah sual thei lo dingin Thlarau Thianghlim in a control sawn. Cumi te kha minung Pathian in a hnong cuang lo. Culen Bible ngantu minung 40 kiangkap pawl hi an dinhmun tla a bang aw lo zet ih Peter si len ngakai ih pumcawm a si. Matthai si le cu ziangha siahkhongtu zung cazi hnaṭuan a si. Culen Luke si le cu doctor a si. Paul si len cu Bible zirsang mithiam a si. Cumi lailak ah zirnak rak nei tuk lomi tivek tete khal an ngah, an um. Thukham hlun ah kan vun zoh sal a si len David siangpahrang, Solomon tivek pawl, culen sinak bang aw lo celcel in an ngan ih an ngan zik tikah zirnak a nei lomi kha Pathian in zirnak cumi khami von nei ta aw ti khan in a phut cuang lo. A kawhmi hmuahhmuah khan, a hman duhmi hmuahhmuah kha ziangvek minung an si khal le Ca Thianghlim ngan suak thei dingin Thlarau Thianghlim khan a bawm si mai. Curuangah hi Bible original an rak ngan lai ah Pathian in ziangah so aw mi ropi deuhte a hril thluh mei lo, tlawngkai lo tuk tivek, zirnak nei lo tuk tivek tla cu ziangah so a rak hnon mei lo kan ti men thei. Pathian in a sunlawinak langtertu dingah, a sunlawinak a langternak dingah hin mi ropi kherkher a ṭul lo tinak si. Tenau bik ih kan ruahmi thil khal khi Bawipa in a hmang thei thotho. Curuangah Bible ngantu pawl lakah mithiam tam zet an um rualrual in leitlun dan ih cuti em em ih zirnak suan ding va nei lo khal mi ziangmawzat an um ve si timi te kha i thuhmaisa ah ka van sim ta duh. Culen neta lamah tla kan run rel leh ding ih Bible hi theih a harnak em em cu ziang a si ti le cu a ngantu pawl ih mi, an dinhmun, an sinak rengreng kha a bang awk lo tuk. Mi ṭhenkhat cu tuukhal an si lai ah Bible ngantu ṭhenkhat cu siangpahrang an rak si ve. Ṭhenkhat cu tui ka rel vek zirnak sang zet ih zir an um lai, ṭhenkhat cu tlawngkai tuk vak lo zirnak khal cuti em em ih nei lomi kha an rak si ve thung. Culen hi Bible hi continent khuamual pathum ah an rak ngan ih cucu Africa, Asian le Europe ram ihsin nganmi si. Khaimi te pathum te kha kan cing ding ih kan group pawl kha Bible exam a rat tikah Bible hi hmun, khuamualpi maw, khuamual, continent pathum ih ngan si, cucu Asia, Africa le Europe ram ihsin nganmi si ti te kha von sim ta ka duh ke. Culen ka ron lo sut ding ih Luke group pawl in sung ihsin pakhat in in ron sang uhla. Bible hi a sungah ṭong phun ziat ha um? Phun thum. Phun thum a leh lungawi. Matthai group te. Phun ziat ha um dingah kan zum? A olnak in phun ziat in an rak ngan kan ti ke. Matthai pawl nan va thai thei lo em? Zalen takin aw. In sang thei lo ruangah hmat khat hman ka lo pe hai lo aw. Khatlam Luk pawl kha si pathum a ti i, Liante ziang pawl ha an si in ron sim thei pei maw? Greek le Hebrai le Aramaic. Aw, lungawi. Bible ah hin fiang te i a lang mi cu phun li hi a lang fiang i, cumi cu Hebrew maw, Hebrai, culen Thuthlung Thar kha Greek i ron ngan a si. Cumi lo ah Aramaic le ziang a um ti le cu Kanaan ṭong a um. Cucu Isaiah bung 19 cang 18 kha pawl kha Kanaan ṭong i rak ngan si. Ti hi tlangpin pali kan ti thei ke cu. Cumi te tla kha theih kauhnak ah malte ka von rel ta duh i. Ke, khati kha thuhmai hruai si aw sehla. Kan ca sungah kan vong lut phah ding i, computer ti vek vong um ve thei sehla cu screen share le ziang lo te von tuah i, khati nanmah tla rak zoh phah kha remcang zet ding nan ka neih tiktik leng ka ron lo share le hai paoh si ke cu. Ke, pakhatnak ah Bible hi kannih Protestant kohhran pawl cun bu 66 lawng kan pom i, kan unau Roman Catholic cun kannih ai in tam an nei, 70 le ti an va nei ta i. Sinan tuizan caan ah kan base dingmi cu kan unau Roman Catholic pawl i an Bible lam kha cu kannih in kan va pom lo ruangah a rel khal kan va rel lo ding i, a thei khal kan thei tuk lem lo, siar cu voihnih kha cu ka va siar ve ṭheu i. Tuizan ah himi Bible Cathianghlim i kan pommi bu 66 base in kha ka von rel ding a si ti te kha ka von sim ta duh ke. Tui Bible kan siarmi kuat hnih Timote bung 3 cang 16 ah Pathian in a thawkkhum zia kha kan hmu i Bible kha Cathianghlim hmuahhmuah i Pathian i thawkkhummi a si ti kha Paul in Timote hnen i ca a kuatmi a si. Sinan khami Paul in ca a kuat lai ah khan Bible ti an rak pommi cu thukham hlun lawng si. Thukham thar a suak hrih lo. Thukham hlun lawng a si i curuangah Judah mi pawl cun tuisun ni tiang hi Bible thukham thar hi an pom lo lellel i thukham hlun vialte lawng khi an pom. Ziangahtile nehhnupi i ron nganmi a si tikah khan an rak pom thei lo i an pom lonak san a chiat tampi um nain cu pawl kha kan subject a si lo ruah ka von kan ding i pakhatnak ah Bible hi Pathian in a ngan, minung hmangin a ngan i, cui a nganmi Bible ca cu amah lala i a phuan suak awk lo a si len an siar thei hmanah a san kha an thei thei lo. Kannih khal in kan thei thei cuang lo. Johan bung 15 nan siar a si len Jesuh in nannih cu, kei cu sabit kuang ka si, nannih cu a hnge nan si. Hmuan neitu cu ka pa a si ti. Sabit thu a relmi tla khi pakhat pa in a siar i Johan bung 15 a von kau i Jesuh in keimah cu sabit hri ngaingai ka si, ka pa cu hmuan neitu a si, ti kha von. Ani a fiang ve dan cun tuizan i ka sim dingmi cu sabit thu si ding i Jesuh in keimah hi sabit ka si a ti. Sabit cu kan theih vekin a ku ah a hring i a hmin cun a sen. Cucu tuizan i kan sim theimi sisehla ti khan a goal ti si. I a rel duhmi ngaingai, Bible i a rel duhmi ngaingai kha khai tui kannih sabit hring le a sen ti lam kha si loin anmai san lai anmah Judah background in an hmuh tam bikmi sabit a hnge cun a kung a peh lo ahcun rah a rah thei lo thu kha Jesuh in keimah in pehzom lo ahcun nanmah ten rah nan rah thei lo ti a zirh duhmi kha anih cun sabit cu a kuh cun a hring i a hmin cu na sen ti kha a tabaw pauh dan mei si. Cuvekin kha Bible hi amah Pathian Thlarau Thianghlim lala ih in sim fiang lo ahcun hrilhfiah sim sual tla hi a ol ngaingai. Cun a pakhatnak ahcun Bible kan sermon ding rengreng tikah a thupi bikmi cu keimah ih fimnak ih ka hrilhfiah thei lomi Pathian thuthuk a si ti kha kan theih a ṭul. Amah Pathian lala ih kan hnen ih in theihter lo ahcun Bible thei thei ding khawpin mi zohman an fim lo. A na tuk deuh men thei. Bible ih Pathian ih a sim duhmi ngaingai kha amah ih in theihter sal lo ahcun cumi va thei thei ding khawpin minung in thluak kan nei lo tinak si. Sinain Bawipa ih a phuan suak awk a si ahcun zo vek te khal ih theihthiam thei dingin Pathian in fiang zetin a phuang suak lala thung. Cucu a danglamnak si kha kan fiang thei tio. Curuangah amah a ngantu Pathian Thlarau Thianghlim kha number one a si tinak kha si. Ke. Kan dungah tla a reipi zo ah nanmai hnenah ka sim zo. Bible hi ziang bu a si ti kha tuah ka von rel zo ih tuah cun ziang bu ha a si lo ti kha ka von rel ding. Pakhatnak ah Bible hi magic maw, magic book a si lo. Cucu ziangtin ha ka run sim fiang ding ti len, mi pakhat in a Bible ah khan paisa a ret ih, culen thla cam ciamco ih ka paisa hi karh seh a ti, ṭhang seh a ti. Sinain khavek kha Bible ih hnaṭuan a si lo. Paisa karh duh cun bank ih ret ding kha si mei. Cucu karh ol bik. Bible ih a ret in a leng a phaw kha beng ciamco in thla cam kha lawla khai na paisa retmi kha ziang ha a karh cuang lo ding. Magic book a si lo ti kha kan theih ṭul. Culen Bible sungah hin ziang hmuahhmuah hi a kim lo ti kha kan thei lala dingah ka duh. Eheu, a va liberal sawt ve tio, an zir paih nawn lo pang kei. Le, mangbang men thei. Ziang hmuahhmuah ngan khumnak a si lo timi cu tahṭhimnak ah AIDS na thu ti vek tla kha a Bible ah a cafang in na va hawl si le na hmu lo ding. Curuangah mi ṭhenkhat cun an fala le an tlangval thawn an van ṭhen awk tikah, na fala, na tlangval thawn nan ṭhen awk le Bible siar awla na lunglen cu a reh mei ding ti vek khi an rel lawk ṭheu. Kannih te kuai ruang ih Bible van siar ih lungleng reh ding kha Pathian hnaṭuan tum dan si lo. Bible ah thazaang lak ding cu tampi, fala le tlangval thu ruangah seh, innsang thu khalah tampi cu um nain, lunglen caan tinte ih Bible von siar ih reh rupri ding vek kha kan beisei dingmi si cuang lo maw? Curuangah Bible lunglen caan siar lo ding ka tinak si lo. Kan ngai tukmi tahṭhimnak atu vek tla khua kan ngai tio ramleng ihsin. Kannih tla Champhai ah kan um kan ngai. Kan kohhran an tum maw, an te maw, minung an tam maw, an mal si lo, mai umnak khua le ram timi cu kan ngai. Cumi ngai ahcun mi ṭhenkhat in Bible van siar awla na khua ngainak tla reh mei ding an ti. Cuvek kha Pathian hnaṭuan tum dan si lo. Lungleng thei in tuahtu kha amah Pathian si ve tlat. Aw, khami lungleng caan ahcun Christmas hla te tla van ngai sehla earphone te thawn ṭap tla kan ṭap pei cu. Si ko lo maw? Cumi ṭap thei ding ih in tuahtu khal kha amah Pathian thotho si. Cuti ka ti ruah hla ngai tinten ṭah ding cu si lo maw? Aw, kan lunglen caan a um ve minung kha Pathian in sersiam tikah seiyuk bang ih hiti control tu remote um ih ti ṭhawn kha si loin kanmah ah feel theinak thil tampi Pathian in in pe ve. Curuangah fala le tlangval nan ṭhen awk tik khalah nan te kuai khal le poi lo. Fala le tlangval ṭhen awk tla cu maw a ṭhatnak a rak um ve cu. Nei, nei. Ziang ha ṭhatnak ti len cu. Curuangah tuizan caan in nan fala nan tlangval kha va ṭhen awk tinak lam si lo. Fala le tlangval ṭhen awknak ruangah leitlun ah biazai ṭha ṭha rung suak tio. Hla ṭha ṭha love song tampi a ra suak ve. Ca ṭha ṭha tla love story ti vek nun thuleng ṭha ṭha tampi a suak phah. Kha hla tu ka von rel lo ding. Kha curuangah i lungngainak, lunglennak kan von ton ih, asilole kan fala tlangval thawn kan von ṭhen awk ruang ih, Bible kan von siar le ve ten hlo thluh ding vek ih kan ruahmi kha a si lo. A si lo lawlaw. Lungleng thei, riahsia thei kha minung Pathian in sersiam dan a si. Amah lawngte zumtu pawl hrangah cun riahsiatnak bik le lungawinak bik kan ton caan khalah cun Pathian thu kha kan hrangah cun a ṭha bik ringring ti te kha cu hi a dikmi si. Le khati kha sisehla pakhatnak ah culen Bible kan zir ding tikah ziang ruangah Bible hi a zir rori i zir a rak ṭul ti len tui ka relmi khuamual pathum, Africa, Europe le Asia ram i nganmi a si tikah in harsatertu a zir i zir taktak i thungai thlak i zingzoi lo ahcun Bible hi theih a harnak cu ziang si ti le a pakhatnak ah an ngan lai i leitlun tik le cu caan zir i an rak nganmi thil tampi kha um i tulai kan san thawn hi ziangha tongse li vek rori i a perhson awmi thil khi tampi a um. Culen pahnihnak ah ṭong ah a bang awk lo tikah Falam ṭong in kha Bible an rak ngan lo i, Hakha ṭong in an ngan lo i, Mizo khal in an rak ngan lo i, Hebrew, Greek le Aramaic le Kanan, malte Kanan ṭong a rak tel tikah kannih thawn kha a hla aw tuk. Curuangah ṭong hrimhrim ah khan a hla tawk tuk ruangah tulai cu Mirang thiam hlir nan si i, a Greek le Hebrew va siar thei lo pawl khal in Mirang in ca ṭha ṭha rong suah tikah nannih cun nan va siar thei, kannih a Mirang thiam lem lo pawl cun kan va lehla thei ciamco lo ruang kei tla hi Mizo ca hi ka thei tawk in ka lei hno hno rero Mizo Falam. Ai, ka cabu leimi kan nui thei lo i ka leimi hmuahhmuah hi va tam thlang zik ve aw ka ti rero. Ka thei tawk in ka lei, mi vekin ca ka siar thei cu ka ti hrimhrim lo, sinain ka lei ve nasa, ziangah ti len Pathian thu simtu ding kan si ahcun kanmah khan kan sim dingmi kha kan zingzoi ve ṭul si. Thla hnih khat hrawng speaker va thlun i an sermon mi note ngan ta hrat i, sorry, note rak la i bekte pai vak men ti vek kha cu a ngah nawn lo. Ziangah ti le mi kha an fim tuk zo tulai san ah maw? Hlanlai ahcun ṭong mawi lo si lo sehla khati i thla khat hnih hrawng camping ah an va um i speaker an va thlun i note panga ruk hrawng an von lai, sermon panga ruk an neih kha cun in ra sim i khatin kan rak amen thei mei. Sinain tu ahcun thu kan sim ding rengreng tikah kannih ai theimi ziangmawzat ka sim dingmi an um ti hi kan theih ṭul. Tuzan caan khalah cumi lungput hi Pathian hmai khalah ka nei. Ka ai thei ziangmawzat nan um ti hi ka pom si. Curuangah mah duhduh phawt i hlanlai bang i sim zut zo kha a ngah mei lo. Khua hlanlai pakhat pa in Efesa sungta kha si ta maw? Efesa bung 5, cang 8nak kha khua pakhat ah a va feh hitin thu a va sim ti si. A Bible ahcun zu ri hlah uh, zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin thlarau in khat sawn uh ti kha Bible diktak a si. Ani in khua pakhat khuate a va feh tikah hitin thu a va zirh a ti. Zu ri hlah uh, zu cu a lo siatsuahtu lawnglawng a si. Cu hnakin thlarau in ri sawn uh a ti, ti si. Cutikah an khua pawl khan Bible kha an von kau tikah, "Sayapa, kan Bible ah thlarau ri uh in ti lo pi," a ti. "Ai, Mirang Bible ah thlarau ri uh tin si a um," ti kha a simi. An khua pawl le Mirang zoh hman khan rak zoh thei lo tikah, "Aw, sayapa cu zir sang deuh a si ruangah thlarau hi Bible in rit in fial a si," ti khan ti an ri ciamam i an hni pelh kha len thei nawn lo. Jesuh kha tina um ti le thlarau ka ri an ti. Bible in thlarau rit in fial lo i thlarau i khah in fial sawn si. Kha, cuvekin tulai ah kha pa kha um bang sehla cu, "Sayapa, ziangmi Bible version, King James maw, TEV maw, ziang Bible ah so thlarau ri uh a ti," ti kha kan sut ngam ding na an san lai ahcun, Mirang ahcun cutin um a ti le ve te kha cun, "Aw, a si ngai," an ti men. Sinain tulai mi kha cuti vek va bum a ngah nawn lo. Mi kha an rak fim tuk, an theihnak kha kau tuk tikah nasa tak i a hleice in kannih rawngbawltu tla cu mi i an zingzoi paih lo kha len kannih cu kan zingzoi paih ṭenṭo hi a ṭul sinsin ti te kha keimah ka pawk phah in ka von sim ta duh ke. Bible hi zirdan a phunphun a um. Cucu pakhatnak ah cun ziang si ti le cu devotional study an ti i ti. Bible tlawngkai ti vek cun kan thei ṭheu ding i zing devotion kan ti khi Pathian thawn pawlkom awknak hrang rori i Bible zingzoi kan ti ke cu. Nun ṭhan tum ciamco si lo in Pathian thawn pehzom awknak amai hnen ihsin thazaang lak ding hrimhrim i Bible study khi um. Mi tampi kan Laimi i kan thlenmi tla hi, himi devotional study, asilole devotional sermon tiang lawng hi kannih Falam mi, Laimi tam sawn cun kan duh dan si. Ṭhansoh ding aiin amen pek thei dingmi sermon kha kan ngai tam pei. A umzia cu hi ziangha critical tak i ṭhanso duh i cik tak i Bible zir ngeuhngeuh ai cun hiti in a um men khal Pathian in a lo duhdawt so kho, a lo ngaidam. Kanmah lam i kan tuah ve thei ding cin Pathian thu in ron sim kha cun kan amen paih nawn lo i kan um men i ziangti kan um khal i Pathian in ngaidamnak le in tuahsak ṭheh ciami thuthang ṭha tiang lawng khi mi tampi cun kan ngai paihmi si ṭheu. Asinain Bible hi semtirnak in thuphuan tiang kan siar a si le thazaang peknak lawnglawng a si lo ti kha kan theih ṭul. Kawkawknak tla um si lo maw? Cuihsin zirawknak tla um, thazaang pekawknak khal a um tuk ko. Asinain thazaang peknak lawnglawng Bible a si lo ti kha kan theih ṭul. Curuangah kan Laimi in Pathian thu kan ngai paih zawng cu tohmun i kethluang i amen theih ding cin pawl lawng kha kan ngai paih lai. Khavek i in sim theitu cu a sermon thiam si. Tuiṭum kan speaker cu fuh lawlaw si ti kha kan hmuh dan si. Asinain cumi amen ding pek thei vial lawng tiang i sermon kan ngai tam ruangah cu ai rawl hak deuh kan von sermon tinte minute 20 hrawng kan sim cun mipi kan i that thluh cingcing. Si ko lo maw tio? A dik kem, Mathai pawl? Aw, pitlin lam ding thu von rel deuh a si ahcun mipi in kan ngai paih nawn lo. Cuihsin a Bible Pathian thu sung ta ngurngo in sim ai cun ka ruah dan ahcun ka thinlung i rong langmi cu ti vek hi kan uar. Kan thinlung i langmi kha Pathian thu a si lo cu ka ti ṭheh lamlam lo maw? Khavek pawl thusim kha ngai nuam kan ti i amen kan pe rero ruah cun kan nun he ṭhang lo tuk ti au. Curuangah tuizan caan ah zumtu Pathian fate kan zaten amen ding lawnglawng sermon bawh ta hi fuh cuang lo. Amen a tam paoh le speaker kha sermon a ṭha tinak khal a si bik cuang lo. Ngaingai ten ti len cu Bible sungah Jeremiah a sermonnak ah zohman amen an um lo. Va siar ṭheu. Tulai ṭongte tla cun piangthar an um lo. Sinain a hlawhtling lo kan ti ngam pem? Ti ngam lamlam lo. Rawngbawltu hlawhtling a si thotho. Rawngbawltu hlawhtling a sinak cu mi amen vutvo in thu a va sim thei lo nain Bawipa in a fialmi hna a tawp tiang rinum tein a ṭuan kha rawngbawltu hlawhtling a si mai. Curuangah kan tahfung tla hi a thupi ngaingai. A pakhatnak ah mi in rundamnak an co ding cu a thupi tuk e, cumi hrangah nasa tein thla kan cam ding. Asinain rawngbawltu tam tak khal in camping crusade kan va tuah i baptisma pek ding kan um lo cun hlawhsam ah kan nei awkmi tla hi fuh cuang lo. Ziangahtilen Pathian thu i kan sim lai rori fiang an um i kan simmi kum a rong rei, thla a rong rei hnu i fiang khal an um. Kanmah lala khal kan si. A ngaihnak kan theih lomi, kan rak ngaimi kan theih leh sal tla um. Curuangah hi Bible study, Bible sermon timtuah timi kan von zir hlan i kan theih tengteng ṭulmi cu tu i ka run rel vekin devotional maw thazaang laknak ding hrang vial lawngah hin Bible hi siar loin nunpi tlinnak ding lamzin hrang khalah Bawipa ziangha ka hnenah tuah na duh, keimah hmangin ziangha na sunlawinak langter na duh, Bawipa, keimah hmangin ziangtin ha mi in an lo hmuh ve thei dan ding ti ih mah lam awnawknak le ṭhanso duhnak thawn Bible hi kan zir tengteng a ṭul si. Cumi te kha ka vun sim ta duh le. Khakha thuhmaihruai ka notebook ih ka luh hlan ih tuizan ih sawmawknak phah thawn ka vun nei duhmi si la. Pakhatnak ah ka lut cih thlang ding ih minute 23 ka rel zo. Nazi 8 cia khan ka ṭan ih maw? Minute 40 hlanah kan ṭheh tum kei kan bang tuk ding ih. Pakhatnak ah thusim, sermon pianhmang, thusim dan kan ti kei cu olzawng cun cumi kha kan vong lut hngal ding ih. Pakhatnak ah thusim, sermon timi cu mi pakhat in mipi pawl ih an duhmi fiang tak ih sim le rel hi a si lo. Sermon thusim timi cu mi pakhat in mipi pawl ih an ṭulmi thu a sim ding a si. Khah curuangah keimah lala ihsi thokin rawngbawltu tamtak, evangelist, pastor pawl khal in kan sermon mi tam sawn cu mipi in ziang an ṭul ti ai in kanmah in kan duhmi kan sim tlangpi. Ka member in ziang ha a ṭul, tui ka thusim dingmi pawl hin ziang vek thu ha an ṭul ti ih Pathian hnenah sut ron le thlacam ih hlan ai in a tlangpi in keimah ihsin thokin thu kan sim tikah mipi in ziangtin in duh thei ding timi hi mi tampi in kan focus ṭheu. Sinain Bible sung ih Pathian ih mi hman Khrih salṭha kan timi pawl cun mi in ziangtin ha an pom ding ih ziang ha an duh zawng ti hi an buaipimi a si lo. Pathian ih a fialmi vek rori sim kha thupi bik ah an ret ringring si. Kan duhmi ve kha a tel lo a si lo Pathian thu ah. Kan duhmi khal sim a ṭul e, amah lawngte kan focus bik dingmi thusimtu cun ziang si ti le keimah ih ka thinlung ih a um tukmi ti ringawt si loin himi pawl in ziang ha an ṭul ding ti ih Pathian hnenah sut ron ih Thuthang ṭha sim hi timtuah ding kan si ti hi sermon ih a goal cu si. Khah curuangah kan duhmi in simtu si ko lo maw? Kan roih tlangpi. Kan ṭulmi in simtu maw? Kan duhmi in simtu ha kan sawm tam. Farang takin kan rel a si le cu kan duhmi in simtu kan sawm tam ringring tio. A dik kem Joy Prayer Group pawl in kan sawm awk dan ah. Anih thusim cu ka duh tak si. Maw ka ṭhathnempi ka nun zumnak lamah ka ṭhang ti lam ai cun, sermon dan te hi ka duh si ti hi kan sawm awk ding tikah kan tahfung a si ṭheu. Cumi kha a tel lo ka ti hrimhrim lo. Asinain a thupi bikmi cu kan nun a ṭhan theinak ding thu in simtu, zirhtu tampi kan ṭul tinak si. Kan Laimi lakah nan thei hai ding ih a thei lo tla kan um men thei. Sia Lal Lian Zual kan thei maw? Tu Naypyidaw ih missionary ṭuan khi Jess Lal Lian Zual khi a thei kan um pang maw? Sia Zual. Politic khalah kan Laimi ih mi tawk a si. Voikhat cu Zonuam ah ṭhen, crusade ah thu in ra zir ih amen ding cu mal khop mei. Asinain a zirhmi hi Bible Pathian thutak rori zumtu nun ih ke kar dan ding pawl a von rel taktak cu ka nun hi in tham lawlaw. Sinain khavek pawl kha kan Laimi lakah cun sawm an si tuk lem lo. Sia Lal Lian Zual crusade ah an sawm ti hi cu vang ve khop mei. A simmi pawl cu amen ding, amen, amen, hallelujah rak ti ciamco ding cu um, kai von ti suak ciamco ding um lo nain nun rori hi mi a saw in a sawh dukdo si. Cuvek pawl khi kan Laimi sungah tampi suak hram hai seh ti hi kei cu ka saduhthah si. Sawm ciamco an si lo nain an canganmi tla khi tu baite ah ka vong kat ta ding, tu hi record kan tuah maw? Tuah. Ka rel duh sal lo ding online cu. A viral duh em ei. Ka vung kat men ke aw. Pakhatnak ah, pahnihnak ah, thusim sermon timi cu mi pakhat in mipi pawl ih an duhmi lawng si lo, an theih ṭulmi fiang tak ih simrel ding kha a ṭuanvo a si ti kha pakhatnak sisehla. A pahnihnak ah Pathian aiawhtu kan si ti kha kan theih ṭul. Ziangahtile thukham hlun ahcun Pathian in direct rori in minung hnenah a rak sim. Mizapi hnenah tin, "Kha, kha, kha, Israel mi pawl rak ngai uh," tin a sim lo nain, profet pakhat khat hnenah a sim ih, cui profet pawl in mipi pawl hnenah an va sim sawng. Asinain tulai ah khatin Pathian kha hna a ṭuan nawn lo ih, Cathianghlim ah a ṭulmi kan theih ṭul a timi pawl hmuahhmuah kha a sim ṭheh, a ngan ṭheh ih, cutawk ihsin kan va siar ih, kan siarmi Baibal Pathian thu kha mipi hnen ih simsaltu kan si ruangah Pathian aiawh tluk ih thusimtu vek ih kan ruah awk ih thupi tak ih Baibal hi kan ngai dingah, kan ret dingah a ṭul tuk lawmmam si. A aiawh ih minung pawl hnen ih simtu ding in thlahmi si, kan minungpi hnen ih in thlahmi kan si ti kha kan thei awk ṭul. Curuangah Pathian in mitthi thoter sal tahratin sim aw, kan hnenah thusim hi a tum nawn lo. A rawngbawltu pawl hmangin zumtu pakhat le pakhat hmang ihsin thazaang pe aw ih sim aw ton ding ih in thlahmi kan si ruangah Pathian aiawh tluk ih Thuthang ṭha simtu vek ih mah le mah kha ruat aw ih thupi tak ih duhduh ih Baibal ca kha lak ih nuainam mei kha a ngah lo a si ti kha kan thei awk ṭul ke. Culen thukham hlun ahcun tui ka rel zo vekin, profet pawl, cusin a hleice in Levi mi pawl, Aaron ih cithlah pawl kha Pathian in hleice takin amah ih Thuthang ṭha simtu le amah riantu dingah a rak hril ih, thukham thar a rung thlen tikah amah Jesuh Khrih rori Fapa neihsun kha van ihsin a rung ṭum ih, van ih a kai zikte khalah hi Thuthang ṭha sim timi hi a ngai thupi tuk ruangah van a kai zik dengdeng, dengdeng ti hi zik khoi tawk khuaṭong ha ka thei ciah lo ih, van a kai zik leuleu tiang hi Thuthang ṭha sim a ṭul tuk ruangah dungthluntu pawl khal thungai thlakin a cai cu, cu ziang si ti len, va feh uhla miphun hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh. Zokhal a zum ih a pomtu cu baptisma, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh, tiah a ti. Curuangah Thuthang ṭha sim kha Pathian in mi zo dang hman a fial nawn lo. Nangmah le keimah Jesuh Khrih nun a neitu pawl hmuahhmuah kha in fial ruangah kannih cun speaker pawl lawng hin sermon zir seh, pastor pawl lawng sermon zir seh, missionary pawl in sermon zir seh, thusim zir seh kan ti ih kan mindset ah cutin kan ruat a si lo. Jesuh Khrih nun a neitu hmuahhmuah kha Thuthang ṭha sim ding ih thlahmi kan si ti te kha vun sim ka duh. Maw, Pathian in in kawh dan, in kawhsan, in rundamsan cu kan zaten mihlo run suahsalnak ding ih hnaṭuantu ding palai thlahmi kan si ti te kha tawkah vun simsal ka duh. Le a pakhatnak ah thusimtu ding cu zo pawl an si ding? Question um. Zo pawl in Pathian thu an sim ding? A pakhatnak ah cun kawhhran base in ka rel ding ih, tulai cu fellowship a tla tam zet ih, sinain kawhhran base in ka vun rel ke. Pakhatnak ah Pathian thu a simtu bik ding cu pastor pawl an si. Number one. Pahnihnak ah Efesa bung 4 cang 11 sung ta vekin evangelist pawl hnen khalah Pathian thu kamsuak relsal ding hi mawhphurhnak pek kan si. A pathumnak ah missionary pawl thlahsuak a simi pawl hin Pathian thu hi sim tam ding a si. Sinain tulai cu zumtu hmuahhmuah Pathian thu sim ding kan si ti a dik tuk ko nain, zianghman kawhnak khal co cuang lo ih tawngpawng au ih online sin au kan tam tuk. Mizo ha tan an relmi kha Mirang pawl Mizoram Pathian thu an pomnak kum 100 a luan hrawngah khan maw si Mirang pawl an ra ti si. Mirang pawl an ra ih cutikah an ram an va thlen sal tikah Mizoram ih Pathian thu an duh dan pawl kha report an pe i an report petu pa in, "Aw, Mizoram i Pathian thu kan rak ken luhmi cu rah ṭha rah lawlaw si. Tu ahcun zo vek khal in lamzin kap khalah, biakinn khalah Pathian thu an sim i an au suahpi zo vek khal in Pathian thu hi an sim ṭheh." Ka von bet deuh ding i a reltu pa i rel dan ciah cu si lo nain, zu dawr khalah Pathian thu an rel vovo ti kha report a pe ti si. Kannih lam sila cu a va lungawi um ve aw ti ding si. Mirang pawl cun cutin an ruat lo. Report a von pek ṭheh tikah mipi pawl cun, "E khei, a va mak ve ziah saw, mi hmuahhmuah i cuti Pathian thu cu an aupi ciamco." Pathian thu cu a zirmi, rawngbawltu ding i Pathian hriak a thihmi pawl sim tam ding sisi, ziah saw a phur hmuahhmuah i Pathian thu cu an sim ti kha an question sal tikah, cupa cun, "An zaten an sim aw ṭheh nain maw, zohman an simmi an ngai aw cuang lo," a ti. A diknak lai tampi um men thei. Kan sim tam ruah in, a simtu kan tam ruah in kan nun tampi a danglam lonak cu a ngaitu lam lawng khal mawhthluk theih kan si lo i, a phur ringawt i sim kan tam tuk. Pathian in kawhnak ah i hmang, a kawhnak ah i telh ngaingai maw? Maw, rawngbawl dingin Pathian in i ko ngaingai maw si ti kawhnak khal fumfe i thei lo i, mahte phurphur i pok lok mei tla hi. Cuvek pawl in a tlangpi cun mi nun hi kan tuah ṭha ngaingai lo si. Curuangah pakhatnak thu a sim dingmi cu kawhnak taktak Pathian hnen ihsin ka co ti thlarau lam i fiangnak taktak thawn a cotu pawl in Pathian thu i sim tam ding si. Pahnihnak evangelist, pathumnak thahsuak kohhran in hi cu Pathian khal in kawhnak, Pathian i a ko taktak a si ti kohhran i an nen hnget i kan thlahsuakmi, in thlahsuakmi pawl khan Pathian thu kha kan sim tam a ṭul. Cule kannih Laimi hi keimah ta evangelist ka si, evangelist ka si ruang khalah ka rel ngam i kan uar, siang kha kan ret sang tuk maw aw ka ti ṭheu evangelist si hi. Curuah evangelist ngaisannak hi Laimi lakah hin a khat liam nasa. Evan hi thlarau lam i sang bik vek ah khin kan ruat i va hmuhsuam ding ka tinak lam si lo. Asinain evangelist si thei dan, si theinak Bible i a nganmi pawl hi kan co taktak maw ti tla hi kanmah khal kan zoh awk ve cu ṭul si. Ke pastor pawl in an sim tam ding. Evangelist kawhnak aw a co ngaingaimi pawl in an sim tam ding. Cuihsin thahsuak a simi pawl in cumi ah tuizan i thazaang pek aw ka duhmi cu evangelist kha ka soisel aw si lo maw? Kan cawl ding ka tinak si lo. Kan feh ding, kan sim ding, kan phuang ding a si tuk amah lawngte a pakhatnak ah thupi bikmi cu free evangelist ai in kohhran i thlahmi hi a sunglawi. Ziangkim ah Pathian thu ah hi cu kohhran hi best ringring sehla a fuh tlangpi. Mahte tawngpawng va i va ai cun kohhran hi cu rawngbawl ding tlak a si ti i in nemhngetmi kan si ding kha a thupi zet cuang. Kannih cu free vanlam ah laksawng a tam sawn si, kohhran i thlahlawh pek rero ṭul lo ti vek kha phuah lam ah kan rel. Ngaingai cun kohhran i in theihpi timi kha sunglawi tuk. Baptisma tla hi cu maw, ngaingai ten ti le cu mi hmuahhmuah i tawngpawng pek i va pek ci tla si lo. Pakhatnak ah kohhran i pastor pawl i pek ding si, pahnihnak ah kohhran in pe ding i thuneihnak a pekmi pawl i pek dingmi si cu. Ai, ka subject lo ah ka feh zik ciamco kha evangelist training pek ah ka nei aw. Khami te kha malte ka von kat duh le. Cuti ka ti ruah nannih kha sermon nawn hlah uh ka lo ti lo maw? Duhnak taktak a neimi, thlarau lam seherhnak a nei taktakmi pawl in kan sim kan phuang ding a si ko. Amah lawngte kohhran base in ka rel ka ti kha pulpit a luah tamtu ding cu pastor an si ṭul. Cuihsin kawhnak a comi evangelist pawl, kan missionary pawl le duhnak thinlung taktak a neimi pawl kha anih cu a ra khawm tam i hmaisong um e, mei pe ve rengreng keng ti vek hi pek lok ci khal si lo. Kan dungah an ti fuh lo zo kohhran pakhat ah. Amah kha journalist a si ih media tumpi neitu a si. Ca tla thiam, media lam khalah mi tawk a si an ti. Ca nan pek cu a cerek hei law. Ai, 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 ka zaang a fak lituk. Curuangah anih hi leitlun fimnak ah a thiam, a theipam ti vek men ih va pek lawk ding khal a si lo. Maw, curuangah duhnak taktak Pathian thu cu a ṭul. Aw, kam a leng ih thiam em em e, a ti ti thei em e ti vek ih pek lawk ding khal si lo. A mualpho duh khop mai. Ke, kan von peh ding. Kan ram ah a tlangpi cun kawhhran hruaitu nu, mino, deacon kan ṭuan le vete cun sermon tla hi sermon teng teng ding vekin kan ruat. Deacon kan hrilawknak, nu hruaitu kan hrilawknak khi sermon teng tengnak ding hrangah a si lo aw. Ai, hruaitu ka si, sermon lo cu a mawi lo ih ti vek men khal si lo. Duhnak taktak kan nei ahcun hruaitu kan si lo khal len kan dil thei, kan sim thei. Ka nunnak ah Pathian thu hi a khat liam tuk ti ih sehernak taktak kan nei si cu kan sim ding. Amah lawngte nu kan ṭuan ruang, nu hruaitu kan ṭuan le mino hruaitu, deacon kan ṭuanvo in ron pek le vete ruang ih sermon ngei ngei ding ih ngai awk ding kha si cuang lo tinak si. Kan pom thei maw? Khami von sermon lo le veten thlarau lam ih niam tuk vek ih hmuh awk ding khal si cuang lo maw? Pathian in ṭuanvo in zemmi kha hiti pulpit va cumi va au kung ko lawng kha si mai lo. Hruaitu in hrilnak san kha sermon a tel lo cu si lo, a tel ko nain hruaitu von co le veten ni sunglawi deuh um khal ih mah kha sermon in pe seh ti lungput nei ringring ding khal kha si cuang lo tinak si cu. Kha. Cumi te kha hmaisa von rel ta ka duh ke. Curuangah Bible sung ih kan hmuh vekin Pathian thu pulpit luah ih sermon tamtu bik ding cu number 1, pastor, Pathian in tuukhaltu ding pawl ih a retmi pawl hi an si ti te kha ka von sim ta duh. Curuangah pastor hi member pawl in duh tiktik ih caan vo zem ding hman si lo, anmah sawn in pulpit hi cu a tlangpi cun anmah ih thuneihnak hi pek hi a sual lo bik. Cumi ah pastor khal in a theih ve dingmi cu, thuneitu ka si pam ti ih amah in tawngpawng ham ih amah ih thuneihnak hmuahhmuah la tahrat ih zo vek khal pek nawn lo ding tinak khal cu si cuang lo. Sinain pastor khan pulpit thuneihnak hi cu thuneihnak sang bik cotu ding kha Bible ih in zirh dan a si. Tite kha von sim ta ka duh. Kawhhran ti dan a bang aw lo, ṭhenkhat cu, pulpit hi pastor pawl ai in kawhhran upa pawl hi an thu sawn cu. Bible in sim dan cun tuukhaltu sang bik pawl ih ṭuanvo neih ding kha Bible in sim dan si. Ke minit 40 a kim, minit 5 te ka von bet ta ding aw. Thusimtu pawl in ziang thu bik a sim ding? A va thupi ve aw kha. Thusimtu pawl in ziang thu bik a sim ding? Pakhatnak, Pathian ṭongkam Bible sung ta rori hi a sim le a rel uar bik dingmi a si. Ka nolh sal ta ding, thusimtu pawl in ziang thu bik a sim uar ding? Pathian thu Bible sung ta rori hi a sim uar bik ding. Mi tampi sermon cu kan khualtlawnnak report pek si awm takin, hinah Europe ram ah, Singapore ah, America kan tlawn thu kha pulpit parah kan rel ciamco. Pathian sunlawinak ding tetti khan a ṭulnak cu a um lituk. A um lo ka ti hrimhrim lo. Asinain kan rel tam ding bik kha kan khualtlawn thu si lo. Kan innsungsang thu khal si lo. Pathian thu kha si kan rel ding. Pakhat pa tla cu thu a sim tinten Pathian thu ai in a khualtlawnnak kha sim tam tuk ih voikhat cu an chairman pa an ngaih lo tuk ih tui caan ahcun thusimtu kan sawm kei, a khualtlawnnak thu in report phah in Pathian thu tla malte theih si le run bet sehla ti a kawh hrim an ti. Cuvek kha a olte maw, kan khualtlawnnak thu kha rel ṭul caan cu um lituk, thazaang kan pek duh si maw tetti kan khan Pathian in hruainak rel ṭul caan cu um. Sinain pulpit par ih kan kai ih kan rel tam ding bik cu kan innsungsang thu si lo, kan bulpak thu khal si lo, Bible sung ih Pathian thu kha rel uar bik hramhram ding kha Bible ih in zirh dan a si a ti. Le a pahnihnak ah Pathian thu simtu in amai minung lam ruah dan le ṭha ti dan men in a sim a rel ding a si lo. Ka ruah dan cun, ka pom dan cun ti kha a ṭha tuk nain Bible in a ti ti kha fuh bik. Tui kan Laimi tamtak rawngbawltu lakphak in tlang thei lo kan suahnak tlangpi cu Bible in a ti si tiah ei lo lo in ka ruah dan cun, ka pom dan cun kan ti kan aupi veve tikah rawngbawltu tamtak Cingpi dawr ih to tlang thei nawn lo kan suahnak hrampi kha Bible ah kan foundation kha kan ṭhum lo ih kanmai ruah dan, kan pom dan ti kha kan fehpi ruangah rawngbawltu tampi kan hmuh awk thiam lonak kha si ṭheu. Curuangah Pathian thu kan sim ding tikah keimah ih ka duh dan men si loin Bible in ziang ha a sim duhmi a si ti kha kan hawl tengteng dingmi si. A netabiknak ah Jesuh in a dungthluntu minung 12 pawl le mi 70 a thlah ṭum khalah le kha ka lo thlah a si. Va feh uhla nanmah ṭha nan ti ti, rem nan ti ti nan va sim ding a ti lo. An sim dingmi Jesuh in ṭha tein a sim ta. Cucu Matthai bung 10 cang 7nak ah vancung uknak a nai zo a si ti thu hi va sim uh a ti. Curuangah amah Jesuh khal in a ṭapeh pawl rori a thlah tik khalah anmai palung suaksuak duhduh va sim ding kha a thlah lo. Amah in an sim dingmi Pathian uknak a naizia thu sim dingin a thlah vekin kannih khal in Bible Pathian thu sermonnak kan neih tikah kanmah in ṭha kan ti dan kha thupi bik si loin Bible in ziang ha sim in duh, zirh in duh a si timi kha number one ih kan ret ding kha si. Kha curuangah Jesuh in a dungthluntu pawl kha Pathian uknak a naizia nan va sim ding. Cule nan duhduhnak hmunah feh uh a ti men lo ih an fehnak ding hmun khal kha a rak sim kherkher, annih san ah kha cun a rak uluk cuang. Luk bung 10 cang 9, Pathian uknak cu nan kiang naite a thleng zo si tiah sim uh, voi hnih a rel nawn sal. Hitawkah an sim dingmi thu ih poimawh zia le thupit zia khal Jesuh cun a tarlang ci a ti. Kuat hnih Korin bung 5 cang 18 ihsin cang 20nak ah Paul cun kannih cu Khrih hrangih palai kan si. A tawpkharnak kha palai timi hi amai thusim ding maw, a thlahtu pai thusim ding ha si? Aw, nupi pasal biaknak ah tla palai an lo thlah lai ding. Khami ah nang ih thusim ding si lo. A lo thlahtu ih thu kha si na va sim ding. Nupi pasal thu lawng khalah si lo, thil dang remawknak thu khalah nangmai thu kha sim ding ih thlahmi na si lo. In thlahtu pai thu sim ding ih thlahmi kan si. Curuangah a hleice takin ka ruah dan cun, ka pom dan cun ti hi a tel lo cu ka ti hrimhrim lo. Cumi kha mi tampi cun Bible aiin an ruah dan, an pom dan sim kha thupi bik ah an ret. Asinain Pathian thu, Bible thutak cun kan ruah dan, kan pom dan men kha aupi rero ding men ah in thlah lo. Amah Bible sungih Pathian thutak thumuril kha au suahpi dingah mi in in uar le uar lo kha a thupi lo. In thlahtu pai thu kan sim ngah kha thupi. Curuangah kan Bible Pathian thu kan sim tikah Bible in ziang ha a sim duh, a sau a tawi, na sim thiam thiam lo par khalah si lo. Bible ih sim ding ih a timi na sim ngah kha Pathian lungawinak bik a si. Kannih cun kan rel tluang zuah zo ih amen an tam le hi Pathian lungawi tuk dingah kan neih si lo. Pathian cu a thu vek ih kan simmi par ih lungawi Pathian a si tite kha tuizan caan ah thazaang kan pek awk duhmi sisehla, Pathian in a zirtu nan zate hnenah thluasuahnak thar lo pe hram seh. Amen. Amen. Thazaang kan ngah ding ka zum ih ti kei tla thazaang tam tak ka rak ngah. Pathian in a simtu a ngaitu kan zate parah a thar in thluasuahnak in pe sak seh. Amen. A si le khawn, amen, tu cu thuthannak caan si ding ih ti ser a ṭhi kha man lo dah a bang tia. A si le khawn, ser a ṭhi kha man lo ah ke than me ding ih ti. Zan caan neitu ding pawl ka run rel ding. Thaizan ca neitu ding kha chairperson ah Rinrin a si ding ti. Thaizan ca in neisaktu ding kha chairperson ah Rinrin si. Cun yaso kan zate in ti kan rak khawm sal ding i ti. Kan man ve tein kan run join hal ding i, ziangah le zir tiapai in run sawm ve khan zirmi kan si tikah cun kan kam bang a si le khon kan dung i pakhat pa i tun yaso thuthang ṭha ngai bang in ti a ling le zong la kan suak bang ding i, cumi ruangah khan kan zate in thaizan khalah kan man a si le kan man ve tein ra lut ding khan in Bawi Khrih min ka run lo sawm. Tunah cun mithar hi an um maw? Okay, man yaso a tlan ah an rak hmuak zo maw ka thei lo i. Sui nei timi khi an rak hmuak zo maw, nei ten thei maw? Hmuak zo in ka thei. Si le khon ti mithar kan um hmel lo i ti an rak hmuak zo a si len. A si le khon tunah cun caan neh lam kan pan ding i, Sayapa i thlacamnak in kan caan kan cemter ding. Bawipa kan lungawi, tuizan ah na Baibal Cathianghlim thu tawite kan sim kan rel i, cun sermon team tuah dan ding tla Bawipa a thokte malte tla kan von hlawm aw i, kan sim kan relmi sunte tla kan theihthiam theinak dingah Thlarau Thianghlim Pathian minung ṭongkam i simfiang thei lomi kan thlarau nunnak ah fiang dingin nangmai cangvaihnak kan ṭul i, thaizan ah tuvek tik le cu caan i kan training tla kan sunzom theinak dingah kan zaten na kut cakin in kilkhawi i kan umnak khua le ram hmun cio ah thihnak lakah siseh, natnak cangsualnak phunphun lakah in humhim i, lungawi tein nangmah kan lo kawl tlang i, na thu kan zir tlang sal theinak ding na zaangfahnak lo dil in le, tuizan ah Bawipa ṭuan ṭul tuah ṭulmi le nuam tak i mai duh dan i um thei cingin na thuthang ṭha a ra ngai a ra zirtu na fanu na fapa hnenah taksa damnak, thlarau lam i pitlinnak le tuahṭuannak i hlawhtlinnak an co theinak dingah na zaangfahnak ka lo dil a si. Lungawi tein a thok in a cem tiang in hruainak parah Jesuh hmin in na kut sungah kan caan hman dingmi lo hlan phah thawn lungawi thu sim in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Lungawi Sayapa.